Con esto del cambiu climáticu, les coses cada vez tán más ayoriaes. Cuando tien que llover, fai sol y podemos dir a la playa, y cuando tien que facer calorín, entama a llover con gana. Dalgunes veces hai inundaciones y les cais queden feches una piscina, o ñeva con gana cuando yá tamos cerca de que llegue'l branu. Con esti panorama, el nuberu ta más que cansáu. Yá sabéis que'l nuberu ye esi personaxe de la mitoloxía asturiana que s'encarga d'ordenar y manexar tolo que tien que ver col tiempu. Manda les lluvies, granizaes, ñeve y vientu. Bono, eso facía, polo menos, años atrás. Como vos digo, nestos tiempos modernos, colo del cambiu climáticu, yá nun hai forma de que la meteoroloxía faiga casu al nuberu. La ñatura fai lo que-y da pola gana. Asina que'l nuberu nun tuvo más remediu que buscar otru trabayu. Presentó el currículum na televisión y tornóse nel home del tiempu nos telediarios. Lo cierto ye que siguía ensin acertar munchu colos pronósticos, pero contaba mui bonos chistes y tuvo munchu ésitu. A la xente prestába-y. Foi mui, mui famosu.